nkuruki ya miaka 3 akari ba Liakiau na nteere iria ikwiriritie itamukira kinya ntante mbura. Untu bubu ni butumite akari baa booneka gutura thinene inene ya biakuria ta kabobo buting'ani, wagi bwa ukaria, na kinya barabara imbi, wagi bwa cibitari, na kinya mautungata jangi ja thirikari nijo mathina bethagirwa bagikurukira. Ni boritie mubunge wao, Dan Kiili, ngavana Kawira Mwangaza, na kinya MCA wao kwija amwe na kubathangikira kenda bona utethio na uguni bwa atongeria bao. Mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi na araniritie na akari baa. Ni nkuruki ya mianka 3 bakwathira kinya ntanta imwe ya mbura itaringa nthi nturene yao ya Likiau, Kathingi na ingi iria icirigiritie ndwandene iji cia Igembe Central, miankene ya Matabithi, ndwanda cia Tigania, gwankana na cia Isiolo. Nteto itumite kiaramo gikabakiria bakagia gia kuria kana gia kunyua. Kwa Dan Kiili, na nkwira mheshimiwa, kuu wetu tuna miaka 3 gutaura, na natutethia abi kuria, itwona bangi bagwitie na araura kangeta, baeta baetha baandiki, baeta bakawa bia kuria, kwi inya ntiwe ikuno itiona, inya kimbu. Nyilikite kabisa, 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 ni mpara, na thina kinya ikwatie bia kuria bionthe, na kinya ng'ombe cietu kaikuthira kinya ni mpara tutina inya nyanki, mbura ina miaka itaura, batwi tukuromba tukiuga batwi mheshimiwa wetu Dan Kiili Karitho natulwelie ki security na kinya ki bia kuria nturene, batwi antu ba nture ii, batwi buru twi mparene kabisa, naturirikane. Indwanda kinya bakwathira thirikari ni ibatejaniritie, tontu ti ruuji rwa kithima no kimwe ruturitwe ni thirikari ya kaunti ya Meru, gukurukira ngavana Kawira Mwangaza kana MCA wao Mwenda Mbijiwe, uti cibitari, barabara ni ithaka, ukaria uti bu, ntumwa bagutumanagia kiri mubunge wao Dan Kiili wa Karitho. Kukea kuumbikana thirikari ikaunkumirira, yatutulira kinya boreholes kuu, tukethirwa twina boreholes imbingi kana ndamu imbingi ikaumba kutulwa kana ikaumba kwenjwa ndene ya itura riria Kioloke Muti. Ingwitikia antu baba bakwa bakethirwa bena iita riria ria kurima, na riria bakarima bone bia kuria, batithirwa baichumbura na inya thirikari, nontu bakaukacia bia kuria biria baeta bakendia, bakaendia ana bao cukuru, bakendia bia kuria biria, bakabwithia mantu jangi jaria batikuumba. Untu bungi, itura riri riakwa ni rukara yaka ritianiri kidogo, ntikumenya negligence ni ii, ukaroria untu barabara, bena thina e barabara inene, barabara cietu ni impassable, barabara itiunkumika. For example, ya muntu akea kwithirwa aitue iturene ri, uria warikia kuuga kiuga, bakea kwithirwa kwi inya muntu mjamzito uria ukwenda utethua, ibindi rimwe antu bakwa bakamatwa na ntiri, bikibiki itiumba ukinya kuu, na on the way, baitite, antu aba batithirwa bakiona mawea nontu gutumba unkuma ngari, gutumba unkuma bikibiki. So, nkingi kuromba atongeria betu baria twathure, tafadhali, be batwinjire njira, nikenda antu betu bomba utethuka. Untu bungi nabu ni mantu a security, mantu a security ni thina iria nene twi nio kuu. Watwika kambi cia borisi itingi, kambi iria twi nio ni Kalimbene, ingi ni Mutine, na Mutine ni kuraya mono kuuma Kasinai ya turi thaai, ni kuraya mono, batiumba, iita riria bakumba kwithirwa bena thina, batiumba kwona o batethia nontu kambi cio ni na uria nara iri. Aya, ulwali ya untu yara Mariara, Mariara kwina GSU camp, antu bara GSU camp yetu niyo yejire mbere ya Matabithi, na ibaerwa ngari, na mwanka thaai, ngari iria ni yayukirwe ni antu ba Matabithi, ntimea uria kwakarirwe. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Likiau, wandini ya Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru.